Angat. Ilang minutes din yun? 10 na. 10 na. Ngat. Basic. Wah. Oh, nice one. Dapat ay ibigay niya kay Pitos yun eh. Sa 5 minutes pa tapos ito nyo. Hindi kaya pag may nagdalawang foul dyan, palitan mo na agad. Get, warm up ka na, Net. Para may tagatili kami mamaya. Hindi ka maalam. Last go. Ay, standing nyo dun. 0-1. Wala pa kami na ba? Ay, isa pa lang. Putang na kami, nakatatlo na. Dapat ano, may laba kami nung linggo. Kaso kansi. Oo nga pala. Pero sabi ni SK, ano daw diya, Sabado linggo daw laro na ng ano, laro. Dalawang laro daw. Ito. Tapos Sabado yung sabi, ano na lang daw. Linggo na lang daw. Hindi malaman din. Obi, paikutin nyo bola. Tatlo lang kong depensa oh. Paikutin nyo bola. Ilan na yun? Isa pa lang. Yan, pag nagdalawa yan, palit agad. Pero pag nag 5 minutes, palitan mo na rin. Ayun na. Patay ka na. Patay ka na. Ayan, na. Ano yung score? Lamang tayo? Tama tayo doon ako. Ay, isa na lang. Suwi na kayo! Busy ang kagawa, dalawa. Oh, dentro na laro. Ayos! Sorry coach, ngayon lang. Side! Wala! Kaya ba? Anong kota na ba? Tatlo lang ka na ba? Wala! Ayup! Huli! Pusukan nyo. Puta. Kayo pa kinukuha na ng foul? Kayo na 4?
Huli! Oh! Ano yun? Binadaan sa mukha mo. Harap lang. Nasundot. Shot clock violation. Swing. Ricky. Kwento ka na. Labas mo na yan, nakashoot na eh. Ayan yun eh. Bobo mo daw. Okay. Tatak pa rin. May na ako, mainit pa ako. Six na, six. Six na shot, six. Score pits. Score. Score pits. 11-7. Lapit lang yan, oh. Six, five. Underrated lang to? Wala ko underrated. Good. Sa 3x3 lang yung uno, guys. Kapatan nga pala daw. Hindi na ano? Ay, ball mo. Swing. Ayan na. Yun, body contact. Ang hirap pala ang tulamin, no? Ang dilim ng panayin ko. Yung lighter, magdala kami ito ng lighter, hindi nyo sila ang pang-official. Nalala ba namin? Nalala namin? On. Sabi ko lang, wala may kasalanan. Ayun, ako yun. Bakit? Sa kanya. Sino ba siya? Patay ko ba siya? 24 na shot dito. Tapor nga, Gat. di ba, coach? Diyan ka na lang, Kuingit. Diyan ka na lang. Kabilaan lang kayo. Lagi na kayo may kabilaan dyan. Lapit. Masyado malayo yan. Diyan ka lang sa malapit. Sa 3 seconds. Yan. Nyet. Dyan, boy. Nyet. Dyan. Spin net. Hmm. Ano, huli. Nicely. Short. Doon, yung tama. Huli na. Good luck. Diyan, ayun na, diyan ka na. Isa pa. Hoy, ikaw na, Toy. Hoy, ikaw mag-set. Ano, magiging abanger ka dyan? Obi, ano palot na yan? Pressure. Ate na. Ate na. Yan, peso dyan. Dyan lang. Triple. Hmm. Uling puto.
Na mga manunuluwag na yan. Good eh. Sa loob. Good. Gulat eh. Tatlo na pa yun na. Huli. Good eh. Good eh. Nice, ngip. Oo, basta port. Hindi, mas pag dito, mas gamit na gamit. Silang ha. Oh, sige. Eto, tingnan mo! And one. May kukwento na naman. Ayos na yan. Labas mo na yan, sis. Marami na kukwento yan. Kaliwa, Petro, kaliwa. Chod moral, Petro. Oh. Wala labas ka. Eto! Galaw bola. Yan, ganyan. Dito. Tira! Yan, sige. Nice one. Senyas, usap. Favorite yun eh. Nice. And one. Jet, diretso mo daw, Jet. Apat na yun eh. Pag sabihin ng isa yung sa inyo, graduate ka. Abang dyan. Good eh. Good eh. Yun! Wala. Yun! Nice one. Ayun na, sa pupat yung kating. Huli. Good eh. Luwag, spacing. Nice pass.
Yun, spacing lang eh. Kanina pa nagsisiksikan kasi. Good day. Tira pare. Nice! Nice! Dalawa ka nga pala. Oras, tingnan mo. Seconds na lang. Kaya mo sila. Good day. Wala namang best player dito eh. Good defense. And the first half. Swing, swing, swing. Pwede na rin pala si Lopez na nagsisentro sa atin. Pwede na rin pala. Huwag lang atakihin. Kalat, kalat! Libre oh. Swing! Nice, swerte. Ilan na yun? Apat. Apat. 1% ng foul. Pag gumanado yung pala. Oo, tapos na. Dribble, dribble rin. Traveling ang puta. Counted. Basket number 24. Short! Angat, dito mama! Cut, cut, cut! Foul. Number 23. Kalat kayo, kalat kayo. Igutin yung bola. Sure ball! Basket number 23. Nilaruin! 8 minutes, 48 seconds. Basket number 21. Yan, pagalawin nyo lang yung bola. Short. Nice one. Tumayo ko kasi yung bola. Ayun ano. Tying the ball. Foul. Terrible. Number 10. First personal foul. Pangit, kay pangit. Gab sab. Basket. Substitution. Short. Nice one. Basket. Good box out. 8 Nice. minutes. Sa kanya pa rin, oh. Basket. Libre to? Oo, libre mo Joy. Huli ulit. Terrible, hindi din na rin. Good defense. Outside. Yan the goal. Oras. 7:41. Oh, pasa mo na si Pitts. Energy. 10 seconds shot now. Ten seconds to shoot. Yan the goal. Substitution. Five seconds to shoot. 3, 2, 1.
Nice! Ang lambot-lambot naman. Basket number 7. Kailan ganyan? Basket number 23. Tigas-tigas tayo. 6 minutes, 43 seconds. 3 points. Oh, mas. By number 24. Tayo mag-ibabaw na. Libre. Sige, libre, libre. Hudson. Jollibee Bowl. And to shoot. Basket, set three. Time out. Greatest brother, salamat ha. Six minutes, 5 seconds. Basket, number 25. Yun lang. Libre, libre. Basket. Sara baseline, sara baseline. Galaw. Basket, number 24. And the shoot. Basket, Luwag. number 23. Five minutes, 9 seconds. Asel. Outside, Jollibee Bowl. Jay, Hindi nagulong. outside. Big score. Pwesto. Bilaan. 3 points. Angulo. Woody. Nice defense. Oras. 4 minutes, 37 seconds. And to shoot. Pa. Foul. Number 25. Hmm? Okay. Time out. Jollibee. Ilan lamang natin? Basket. Outside yan. Oh, yun ba yun? Hindi ko alam na. Kalat! Angat! Nice move! Basket. Hmm? 40 na. Ang lamang natin? 40 lang. 40 lang. Eh, tapos pahinga ka na nga dyan. And second shot clock. Swing! 7, Swing ulit! 6, Angat! 5. And to shoot. Uli. 5 seconds. 3, Good eh. 2, Angat! basket. Bato. 3 minutes, 29 seconds. Basket by Jason. Swing! Puta swapang! 3 points.
Angulo. Swing eh. Angat. Basket number 25. Oras. Last 3 minutes. Nice dito, isa pa. Ali ano? Good block. Please ball. Follow ko block. Okay. And the shoot. Swing sa kabila. Same. Good shot. Foul. Number 10. Second. Personal foul. Sino ba pasok, coach? Dalawa lang. Ano oras ba? 2:30 tayo. 2:30. Papalta mo na ito si ano. Si Tonyo. Extra bukas. Nice, good. 2 minutes, 23 seconds. Labas. End one. Foul. Move. Dali. Five fouls. Free throw. Five fouls Ba? now. Sige, okay lang yan. Parang gamit na tayo oras. Kala ko NBA eh. High bola, side ball. Hindi ako saan. Tama. Receive. Swing. Tiro na. Second shot now. Swing. Asa naman? Yan. Shooter. Reset. Hawak lang. Good. 2 minutes. Gamit board. Uy! Foul. Number 8. Huwag ka na tumalon, na 2. Wala na yan, oh. Backside mo na lang. Wala pang penalty. Warning for penalty. Jet, ingat na. Oh, that's good yan. Basket. Balik! Wala. Yan. Maluwag. Reset. Nice one. Basket. Number 10. 1 minute, 31 seconds. Luwag na kayo. Luwag na. Huli. Basket. Kobe, luwagan nyo na. Talon eh. Basket. Jason. Tunaw 24, tunaw. Nabigyan ako dalawa yun. 56 seconds. Busin mo na yan. Kunin mo na yung 24 shot clock. 10 seconds shot now. Next season. Swing. Galaw. 6, Angat. 5, Bang! Nice one. 3 points. Bato. 44 seconds. Luwag na. And the shoot. 3 points. Ubusin nyo na yung shot clock violation. Kunin nyo na yung shot clock violation. Kaya hindi makapasa, nakabitan niya yung technique sa ano, Marco. 10 seconds shot now. 14 lang pala. 5 seconds. 3, 2, Sige. 1. Shot clock violation. 21 seconds.
Nice game. Aray ko. Aray ko. Grabe, 38-83.